mis pequeñitos, buenos días, ¿cómo están? Espero que súper bien. Hoy día estamos miércoles 16 de junio con nuestra experiencia de aprendizaje Cómo soy por dentro y por fuera. Hoy día tenemos una actividad muy bonita, pero ya sabemos que primero tenemos que rezar dando gracias al niño Jesucito y cantar hola, hola, ¿cómo están? Manito derecha arriba que vamos a rezar. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Juntando las manitos, cerrando los ojitos y a Dios en reverencia le vamos a rezar. Niño Jesucito, manso corderito, haz tu cunita en mi corazoncito. Angelito de mi guarda, dulce compañía, no me desampares ni de noche ni de día, porque yo sin ti me perdería. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. ¡Buenos días! Buenos días, amigos, ¿cómo están? ¡Muy bien! Buenos días, amigos, ¿cómo están? ¡Muy bien! Buenos días, amigos, buenos días, amigos, buenos días, amigos, ¿cómo están? ¡Muy bien! La actividad del día de hoy se llama ¿Qué me dicen los sonidos de mi cuerpo? Vamos a motivar a los niños y las niñas a percibir los sonidos que se producen en su cuerpo, a fin de que puedan continuar conociéndolo. Además, invitarlos a representar sus descubrimientos al respecto. ¿Y ustedes conocen qué sonidos hace nuestro cuerpo? Hoy día lo vamos a descubrir. Cuando corremos mucho, nuestro corazón late fuerte y lo podemos escuchar. Cuando tenemos mucha hambre, nuestro estómago suena y lo podemos escuchar. Cuando corremos o hacemos alguna actividad física, respiramos muy rápido y también lo podemos escuchar. Hay veces que lo podemos escuchar por sí solos porque suena fuerte, pero hay otras veces que no. ¿Y cómo lo podemos saber? Usando un estetoscopio. Este instrumento nos sirve para escuchar nuestro corazón, nuestro estómago y nuestros pulmones. Lo usan mayormente los doctores, pero hoy día nosotros vamos a hacer un estetoscopio casero. ¡Qué divertido! Vamos a leer este instructivo a través de las imágenes. ¿Qué observamos? 2 tubos de papel higiénico. También un globo de fiesta, unas tijeras y cinta adhesiva. Indicaciones. 1. Debemos unir los 2 tubos de papel higiénico y asegurarlos con cinta adhesiva. Paso 2. Cortar el globo por la mitad. Paso 3. Cubre uno de los lados del tubo con la parte ancha del globo y ténsalo. Paso 4. Asegura el globo con cinta adhesiva. ¡Ya está listo! Listo para escuchar los sonidos de nuestro cuerpo. El reto del día de hoy es que leas con mamá este instructivo a través de las imágenes. Luego realiza tu estetoscopio casero y ponte a jugar con los miembros de tu familia escuchando los sonidos en el pecho, del corazón, en el estómago y luego en la espalda para que escuches los pulmones. Ahora dibuja todos los descubrimientos que has hecho de los sonidos de nuestro cuerpo. Sé que te vas a divertir mucho con esta actividad
y lo vas a hacer súper bien. Y no olvides que debes de seguir las normas de seguridad. Si vas a salir, cúbrete con doble mascarilla, usa tu protector facial, guarda el distanciamiento social de mínimo 2 metros y al llegar a casa, lávate las manos con agua y jabón por mínimo 20 segundos. Chao, chao mis pequeñitos, hasta mañana.